Bisi Dok umurni Chwrai Ayesha D belai sak hamya wngma bagui bono phatar hao sak hamya naina bagui telangkha o koktoma no khnawi YTF ni tangphang MDC Runel D thangui chubakha boni nukhwng ni borok rok no o Bisi Dok umurni Chwrai Ayesha D ni nikuma wngkha Wakhinogor Bojung Nogor bai khobjak Maikhor Parakatal Kamini Hambai media person ma sing mono hake MDC rok ba EM rok je singno lukurong subai tongmani abo to joton kaham kai saimano sing besekai khateng khajeng ba gri borok kisa chukje borok budikai kisa mano maya abo joton tabung ni jugo sugala nango hake sing thanjani mari thangmaya hake sing thanjani mari thangnai subalamen bisingtei ma tai masa yak phologai ungman bisingtei ma abaganya hambai marwa MDC ba em rong chini edisi habangma tabsu jortei MDC tibra sorok ni bagi sam kaham khai tongmani abo basu jortei nin bakhakti tamro saramsu MDC rok sam kaham khaimani ammo lukurok nugo ba sini public no sini dofa wa je khlai tongmani agini jugrogo mo hai dofa no nasira laime kebang ba bunyi kok no nawi kam khaiman kebang abaginai apurgo kam khaija ta khai sini tiprasa do phana jotono wan sugoi ta MDC rok bosu ba singmo bungni suba sunang ngai singmo borok bai ma tong kam khani noni o parani mong bobo Maikhor para dini o sarik jorao omo rajgat Bisi ni 4 number ward oro Ayesha D hini bin boys busuk singamu seraisi 6 bosor sigo bin boys engkai kaisa jekun accident ngai bini yakungo sorthe bajak tomoni engkai borok dawo sorno sogno bagai phataro epolowot tini fungot lang thangka engkai boni family no kisapana rang jaga nangthong hnei ba bin treatment use thong hnei tawo borok 3 bar thangka apolowo engkai prothom builan sibina sing kisimisa chubalai tongo taw final time abo thangpro tini fungot thangpaika bin nukhwng ni borok no jesang sak sing tini sajjo help khepiga tini o sarik jorao omo Maikhor kami hanjago eba omo Maikhor para phonom kuna kaisa kami ketal bo hanjago rajgat Bisi ni andaro 4 number ward mohanpur assembly bombo phani mong bombo phani Phanbung bijoy rukini bo phanbung ta Ayesha ni ma phani hambai